Dumelang. Re tshela mo nakong e leng gore lefatshe le re bolelela gore madi ke sengwe le sengwe. Le re raya le re ka madi o ka reka sengwe le sengwe se o se tlhokang. A go mo ke nnete. Re tla bona ha pele. Go na le sengwe se e leng gore sa ntshwenya tsatsing jeno. Ke na le letshogo la gore re le ba Kriste bangwe ha o ka ba madi ka ha o bo ba modimo ka ha ba ya go tsamaya le madi ba togela modimo. Ke sone sa ntshwenya tsatsing jeno. Tota tshepo ya rona e mo go eng re le ba Kriste. Tshepo ya rona e tshwantse gore e be le mo modimong e se mo mading. Ka gore madi a hela, khumo ya thothorega, mme morena Jesu Kriste o ema ka bosakhuting. Ha re bala mo go Timotheo wa ntlha kgaolo ya borataro temana ya bolesome ya re gonne go rata madi ke modi wa maswile a mangwe le mangwe othe. Ke mo rileng bangwe ba go gwalalela, ba timelwa ke tumelo, mme ba iphololeditse ka mahutsana a le mantsi. Ya reng gonne go rata madi. Lerato la madi le heletsa le dira gore re batele ke go latlhegelwa ke tumelo ya rona. Ka mantswe a mangwe nna le wena re eme ha kae mo dikganyeng tsa madi. A re rata modimo go heta dikgang tsa madi kana re ka mpora tsa tsela e leng gore e re isa ko mading mme re isa tathegong re togela tsela e leng gore gongwe tshesane e re isa ko modimong. Ke yone potso ya metsatsing jeno. A re beile madi ko godimo ga modimo. Ga ke re ha re thoke madi, nnyaa re a thoka. Re tlhoka le gore re reke diaparo, re reke dijo, re reke sengwe le sengwe se le gore gongwe re a se thoka. Mme go rata le go tshepa madi go heta modimo go dira gore re heletse re tsaya tsela e leng gore ga se ye re isang ko botshelong jo bo sa khuting. O tshwanetse gore o gakologelwe gape gore e rile Satane a leka Jesu. So sa ntlha kana sengwe se e leng gore o na se tisa ko go Jesu e ne e le lerato la mahumo a lehatshele. Mme Jesu Kriste o ne a mo fetola. Mme ka ha mo fetotseng ka teng go ne go supa gore morena Jesu o ne a rata modimo go heta dikhumo tsa senama. Tsatsing jeno o eme ha kae mo dikganyeng tsa madi. A o mo tseleng e leng gore o itumedisa modimo ebile o tshelela modimo kana o mo tseleng e leng gore wena o alotse madi. Mme tshaba ka gore tumelo ya gago ke yone e leng gore e ka nna ya latlhega mo tseleng. A modimo a go segogatse.